Nii hea on olla Jumala kojas. Ma loodan, et sa oled seda kogemas ja seda läbi elamas. Aasta algus on jätkuvalt, ma tulen kohe asja kallale. Ma ei tea, millise taustaga sa tuled. Vahest on nii, et kõneleja ütleb ühe lause ainult või tähendab piiblis selles mõttes. Täna mul on paras ports, aga ma tahan, et sa kuuled ja oled kaasas ja see on seotud otsaselt sellega, kuhu me läheme. Danieli 5. peatükk. Kuningas Belsassar tegi suure peo oma tuhandele suurnikule ja jõi veini selle tuhande ees. Veini mõjul käskis Belsassar tuua kuld hõberiistad, mis tema isa Nebukadnetsar Jeruusalemma templist oli toonud, et kuningas ja tema suurnikud, tema naised ja liignaised saaksid neist juua. Siis toodi need kuldriistad, mis oli toodud templist Jumala kojast Jeruusalemmast ja kuningas ning tema suurnikud, tema naised ja liignaised jõid nende seest. Nad jõid veini ja ülistasid kuld, hõbe, vask, raud, puu ja kivi jumalaid. Sel samal tunnil. Nüüd kuula seda teksti kaasa, kujut ette, kui sina oleks selles kuninga õukonnas on. Sa oleks selles peos osas on. Sel samal tunnil ilmusid inim käe sõrmed ja kirjutasid kuninga palee lubjatus seinale, lambiala kohale ja kuningas nägi kirjutavad kätt. See on tead parem kui üks seiklusjutu stsenaarium, kui sa seda lugu haarad kaasa niimoodi. Siis kahvatus kuninga näo jume ja ta mõtted kohutasid teda. Mõttes on kuningas, kellele allused tuhanded inimesed. Kuninga näo jume muutus valgeks, kahvatuks. Ta niude liigele lõdisesid ja ta põlved pekslesid teine teise vastu. Oled sa kunagi näinud sellist kuningat? Ei taha tänapäeval ühe kuninga nime nimeta, aga kujuta ette, kui sa oled seal samas peos ja selline möll läheb lahti. Kuningas hüüdis valjusti, et toodaks nõjad, kaldajad, teadjad, tähetargad. Kuningas hakkas rääkima, ütles Paabeli tarkadele, kes iganes oskab seda kirja lugeda ja seletab mulle selle tähenduse, see riietatakse purpurisse. Temale panakse kuld kee kaela ja ta saab kolmandaks valitsejaks kuningriigis. Milline auhind? Siis tulid kõik targad, kõik tahtsid seda saada, aga need ei osanud seda kirja lugeda ega selle seletus kuningale teatavaks teha. Siis kohkus kuningas Belsassar väga ja ta näo jume kahvatas ja ta suurnikud sattusid segadusse. Kuninga ja tema suurnike sõnade peale tuli kuninga ema pidusaali. Kuninga ema hakkas rääkima ütles, kuningas elagu igavesti, ärgu kohutagu sind su mõtted ja ärgu kahvatagu su näo jume. Sinu kuningriigis on mees, kelles on pühade jumalate vaim. Su isa päevil leidus temal arusaamist, taipu ja tarkust, otse kui jumalate tarkust ja kuningas Nebukadnetsar, su isa, tõstis tema ennustajate, nõidade, kalde, teadjate, tähetarkade ülemaks. Kuningas su isa. Selle pärast, et temas, Danielis, kelle kuningas oli pannud nimeks Belsassar, leidus eriline vaim ja temal oli mõistus ning taipu seletada unenägusid, lahendada mõistatusi ja harutada lahti sõlmi. Kutsutagu nüüd Daniel, küll tema annab tähenduse teada. Siis toodi Daniel kuninga ette. Kuningas hakkas rääkima ja ütles Danielile, kas sina oled Daniel juuda vangide hulgast, keda kuningas mu isa juudas tõi. Ma olen kuulnud sinust, et sinus on jumalate vaim. Siin jääks korraks peatama, tead, see on hea kõht küsima, et milline kuuldus meist on. Danielist oli selline kuuldus, et sinus on jumalate vaim. Ja et sinul leidib arusaamist ja taipu ning erilist tarkust. Ja nüüd on mu ette toodud targad ja nõiad seda kirja lugema ning selle tähendust mulle teatavaks tegema, aga nad ei ole suutnud sellele asjale seletust anda. Korraks ja veel pidama, see lugu jälle maalid meie ette selle pildid. Ära arva, et need, kes on üleval, seal võimupositsioonis, et nendel on kõik võtmed käes. Vahest meile maalitakse selline pilt. Meil jääb selline tunne, aga see lugu näitab selgelt, et see ei ole nii. Kui sa suudad nüüd seda kirja lugeda ja selle tähenduse teatavaks teha, sind riietatakse purpurisse, sulle panakse kuldke kaela ja saad kolmandaks valitsejaks kuningriigis. Nüüd kuula reaktsiooni ja mõtle kaasa. Siis Daniel ütles kuninga ees, su annid jäägu sulle enesele
ja oma kingitused annan mõne teisele. Aga kirja ma loen kuningale ja teen selle tähenduse temale teatavaks. See 17 salm, see on midagi sellist nagu, teate, kui mina loen, see on nagu sa sülitad kuningale näkku, su annid jäägu. See on nagu, no ma ei tea, võtame täna ühe tähtsa tegelase meie naaberriigis, kui see sõber saanad talle mingi nõu, oled sellises olukorja, siis ta ütleb, et kuule tead, millist autot sul on vaja, on sul veel lennukit vaja ja siis ta ütleb, et tead, kuule jäta endale. See vaatab, et kuidagi sul kruvid logisivad, inimesed ei reageeri nii. Et see on nagu totaalselt teine lähenemine. Aga nüüd, mida Daniel ütleb, sina kuningas, kõige kõrgem Jumal oli annud su isale Nebukadnetsarle kuningriigi ja võimu, au ja hiilguse. Võimu pärast, mille Jumal temale oli annud, värisesid ja kartsid tema ees kõik rahvad, suguvõsad ja keeled, mõtle milline inimhulk. Tema tappis, keda tahtis ja jättis ellu, keda tahtis, milline meelevald. Ta ülendas, keda tahtis ja alandas, keda tahtis. Aga kui ta süda suurustas ja vaim muutus ülemeelikuks, siis ta tõugati oma kuninglikult järjelt ja au võeti temalt ära. Ta aeti ära inimlaste hulgast ja ta süda muutus looma südame sarnaseks. Kujut ette, kui sa näed, seda inimene hakkab nii käituma. Tema eluase oli metseeslite juurest. Talle anti süüa rohtu. Mulle meelub kohe üks nali Facebookis teatud inimestega siin. Aga härgadele ja ta ihu kasteti taeva kastega, kui ta mõistis, et kõrgem Jumal valitseb inimeste kuningriiki ja tõstab selle üle, keda tema tahab. Aga sina, tema poeg Belsassar, ei ole alandanud oma südant, kuigi sa teadsid kõike seda. Vaat see on see võtmesalm ja see tänane jutlus on natukene seotud sellega, mida ma ülemöödud pühapäeval täpne öelda rääkisin. Teatavasti jutlus läks kaheks ja mul on tunne, et seal on natuke kolmanda osa lõhna ka, aga vaatame, kuhu me läheme. Natukene sellest loost enne, kui me hüppame Uuda testamenti. Mõtle, võimas kuningas, tal on tohutu meelevald ja muidugi siin võiks noppida mõned nagu asjad välja, et veini mõjul ta tegi seda, kuldriistad võttis, aga ometigi kogu selle loo point on see, et sina, Belsassar, ei ole alandanud oma südant, kuigi sa teadsid kõike seda. Ja kui sa loen selle loo lõpuga, kui Daniel ütles ära selle, kuula, siis Belsassar andis käsu ja Daniel ikkagi riietati purpurisse. Tal anti kuldkee kaela ja temas kuulutati ja hakkab valitsema kolmandana. Sel samal ööl tapeti Belsassar Kaldea kuningas. See on see, mis ei olnud kuningat senaariumis. See on see, mida ta kõikide ihukaitsjate asjade kerge keskel välja ei rehkendad, et sel samal ööl lõpeb tema elude selles maailmas. Ja see põhjus on see jälle, 22 ei ole alandanud oma südant. Me oleme aasta alguses ja me oleme ühes huvitavas ajas, mis on täis segadust, aga ometigi Jumal on andnud meie kätte. Nende kätte, kes kuulavad tema häält, tema sõna, ühed võtmed ja kui me eelmise kõne pealkiri oli kindla peale minek, siis mul on siin väike märge, et kindla peale minek 2 ja alapealkir on alanduse võtmed. Jumal oma sõna läbi annab meile kätte alanduse võtmed, et me võiks õppida, et meie käsi võiks teistmoodi käia kui sellel kuningal ja et me teeks tarku ja häid otsuseid. Nüüd Matteuse evangeeliumis. 11 peatükk 29 salmis Jeesus ütles nii, võtke enda peale, see on siuke teada tuntud, aga ikkagi, võtke enda peale minu ikke ja õppige minut, sest mina olen tasane ja südamet alandlik ja te leiate hingamise oma hingedele. Selles lihtsas salmis on tohutu suur sisu. Jeesus ütleb, et tema on südamet alandlik. Aga samas ometigi selle aasta alguses seondub see teine asi, et Jeesus ütleb, õppige minult. Ma ei tea, kuidas selle, millised otsused sa oled jõudnud vastu võtta selle aasta alguses, aga alati on hea alustada õppimisega aastat, et sa otsustad, midagi õppida ja tegelikult on nii, et elu sees me õppime kogu aeg kelleltki midagi. Aga tulles tagasi selle alanduse juurde, me räägime alanduse võtmed, siis reeglina on niimoodi, et kui me kuulene alanduses, siis see on sellise ebameeldiva maitsega sõna, sest see ei meeldi meile.
Kujuta ette, kui sa nüüd esmaspäev läheks töö juurde ja ülemus ütleb, et nii, täna on alanduse päev, siis sa mõtled kohe, kas oleks pidanud haigeks jääma, vaba päeva võtma või ütlema, et ma tunnen ennast halvasti ja lähen koju. Et inimesed reageerivad sellisele tööpäeva üleskutsele väga negatiivselt üldiselt. Sest meil ei meeldi olla sellises olukorras, aga ometigi see põhjus on vahest see, et me asetame selle sõna vähe sellisesse kõverasse konteksti ja täna ma tahaks selle juurde tulla. Nüüd suur piibilieksik on, vaatasin ka, mida targad teoloogid on kirjutanud asjade, olukordade, sündmuste kohta. Suur piibilieksik on, ütleb niimoodi, alandlikkus tähendab teenija meelsust või valmisolekut teenida. Alandlikkus ei ole selline passiivne allaheitlikkust, vaid aktiivne ja mulle meeldib see julge tegevus. Alandlikkus ei tähenda, et inimene teeb ennast väiksemaks, kui ta tegelikult on, vaid et ta tunnistab oma madalust Jumala ees. See on päris hea definitsioon, kas pole? Nüüd me teame ka seda, et Uues Testamendis Peetruse kirjas on öeldud järgmised laused. Alanduge Jumala võimsa käe alla, et tema teid ülendaks õigel ajal. Ja ometigi ma tajun jälle, et kui me räägime sellest teemast, siis sisemselt lähevad inimesed lukku sellega. Ja seda jälle sel samal põhjusel, et nii palju on kogetud seda alandust oma teekonnal ja kuidagi need haavad on inge sees alles ja me läheme lukku. Samamoodi ma mõtlesin ka sellele, et ma ei ole näinud eriti... Ei ole väga põhjalikult asjad ka muidugi pean tunnistama, aga ma ei ole vähemalt näinud sellist CV-kuulutust, et otsitakse alandlikku direktorit. Oled sina näinud? Või tööde juhataja? Otsitakse alandlikku tööde juhatajat. Ja tead miks? See põhjus on see, et selle maailma süsteem toimib täitsa teistmoodi. Ja jätab meile mulle, et alandlik direktor või alandlik ülemus, et need ei sobi kokku. Ja... Me vajame mõista seda, et Jumala palge ees alandus on totaalselt teissugune kui see maailm meile ette maalib kui selle maailma alandus. Ja minu üks kõne eesmärk on täna, et sa näeksid seda vahet, milline on alandus selles maailmas, kuidas see maailmasüsteem käib ja et sa näeks, kuidas Jumal on mõelnud, et sa oskaks vahet teha. Ma kahjuks ei jõudnud kahte suurt plakatit teha, ma mõtlen, et ma hea meelega teeks ja ma etsin oma tubli sekretäri ka nagu istuma, et seda läks liiga paljuks, aga mul on päris palju nagu mõtteid sellega ja... Tule mu ka kaasa ja vaata, kas sa näed seda ka nii selliselt. Nüüd, milline on see maailma alandus? Mis moodi käib maailmas see süsteem? Enamasti ta käib käsuliini mööda. On see nii? Ülevalt alla tuleb käsk. Ükskõik, kas on arukas või ole arukas, ta tuleb ülevalt alla, oleneb natukene töökohast ametitest, aga ta tuleb alla ja ta on selline kummaline... Süsteem, nii ta toimib ja tihti selle käsuprotsessi sees jäävad inimesed kuidagi seal ammasrataste vahele ja toimub selline alandus, et sa saad aru nii kui, et ülemusega ei vaielda, tihti on sellised kohad, kus väga palju küsimusi ei saa esitada ja inimene kogeb, et kui ta teeb selle käsuliini mööda, siis tema hinges tegelikult toimub, et siuke protest tuleb, ma ei ole nõus sellega, et see alandab mind, see, ma ei peaks seda tegema. See on see, sa võid kaasa mõelda, kas sa näed seda selles maailmas. Nüüd ma pean kahjuks ütlema, et on ka, ehkki me väga palju koguduses deklareerime seda, et me ei ole maailmast, siis mina pean tunnistama, et kuidagi ma näen, et on ka väga palju kogudusi, kes juhinduvad sellest. Käsuliin tuleb ülevalt alla ja see ei peaks tegelikult nii olema. Järgmine, mida mina selles maailmas näen, on see, et väga tihti on sellise protsessi kaasatud vägivald. Ja see on väga erineval tasandil. See võib olla, või lihtsam näide, vaata kas või riike, kus tihti on niimoodi, sõjavägi peaks olema välismaailmase vastu ja rahva kaitseks, nii on see süsteem loodud. Aga kui sa vaatad ka täna enda ümber, ilma nimesid nimetamata,
nii palju riike on, kus sõjaväge kasutatakse rahva vastu, et alandada, et hoida neid selles raamis, kus nad peavad olema. Ja kui sa vaatad ajalukku, see on kummaline, täpselt nii on see maailmas olnud. Ja inimesed, kes on jääd nende nööda, jälle ammasrataste vahele, siis kui sa tuled Jumala juurde ja sulle mainitakse sõna alandus, siis see on see põhjus, miks paljude reaktsioon on, hoidke mind sellest eemale, ma ei taha sellest midagi kuulda, sest nad tõlgendad selle nii valesti. See sõna läheb nii valesse nagu konteksti. Järgmine valdkond, mida ma näen selles maailmas, kuidas see alandus on, on väga palju suunatud inimese isiksuse vastu. See võib olla tööl, koolis, mida nooremaks sa lähed. Mina olen märganud seda rohkem, nüüd noored võivad kaasa rääkida ja mõelda, kas on nii, seda rohkem just kui elu tekitab neid olukordi, kus sinu isiksus tahetakse murda ja kuidagi sind, nagu, see ei ole väga ilus sõna, aga väärastada sind. Et sa ei saaks olla ise ja kui, mida vanemaks sa näed, siis sa vaatad oma mineviku tagasi, sa analüüsid nagu protsessi, vahest noored kohe ei näe seda. Aga kui sa oled näiteks mingis noorte kambas või koolis, kus on mingi koolivägivald või teissugune selline taust, siis sa märkad seda. Erinevate inimeste läbi, jälle nimetame ütle, kas poiss või tüdruk või... Aga erinevate inimeste läbi tuleb esile see, kus püütakse inimese isiksust kuidagi väärastada. Ja see on see, mis on selle maailmas süsteemiga, kuidagi käib kaasas. Jälle, kui sa analüüsid elu, sa märkad seda. Ja see on jälle, see on selle maailma süsteem. See on see, kuidas selles maailmas nöelda alandus käib. Järgmine printsiip, mida mina avastasin, on selles maailmas, on see, et ja tead, ma ütleks nii, et seda on meis kõigis natukene. Kas tead, mis see on? See on selline printsiip, mida mina nimetan nii, et koha kätte näitamise printsiip, kus sa nagu saad mingi koha peal või mingis protsessis sa saad kellegile koha näidata ja kätte näidata, et tead, näitasin talle koha kätte. See võib teab isegi liiklust olla või väga erinevates kontekstises, aga kui sa kerid tagasi, sa märkad, et mis kõigis natuke enab seda, et tahaks kellegile koht kätte näidata. Ja sellega on seotud üks huvitav asi. See on see, et me lähtume ühest püramiidisüsteemist. See on see, kuidas see üles on ehitatud, see koha kätte näitamise printsiip, et sa saad mingi kummalise rahulduse sellest ja jälle sa nagu selles püramiidis lähed ühe aasta üles poole. Aga see on tegelikult petlik, sest see on selle maailma süsteem. Ma pean ütlema, ka on mehi, kes kasutavad seda abielus ja tead, kuidas see väljendub. Seda ei ole kantslist väga ilus öelda, aga oled ometigi me arvasin, et olema ausad. Mõni kasutab seda abielus niimoodi, et ütleb naisen, et sina räägid siis, kui kana pisib. Oled sa kuulnud seda? Mina küll olen. Tead, mida see tegelikult tähendab? See tähendab seda, et kuna kana ei pissi, ma teaduslikult lahti seletades, siis naine, sina oled vait. Ja inimene nagu ei adu jääma seisma ja küsida, et kuule, aga miks ma sellise süsteemiga liigun üldse? Kas see on Jumala või selle maailma süsteem? Me jõuame natuke iljem Jumala nöelda süsteemi juurde, siis sa näed, milline vahe on. Ja mul on tõsiselt kahju, et ma ei suuda seda nöelda siia välja maalida ja ette tuua, aga ometigi nii on. Järgmine, mis juhtub selle maailma sellise alandumisega, on see, et ta väga palju lukustab inimesi, sisemselt. Väliselt me ütleme, mul on kõik hästi, võib-olla paned ilusasti riidesse, ta ajad abem ära, kuuled mees, naisterahvast, et meigi, ja ütled, minuga on kõik hästi. Aga tead, sisemselt see alandus lukustab sind. Ja millest see väljendub? See, kui sa hakkad tõsiselt inimesega rääkima üks ühele, siis ta ütleb, et ma ei usalda kedagi. Võib-olla, et sina üks nendest. Siis ma tahan sulle väga selgelt öelda, et see on selle maailma alanduse süsteemi tulemus. Jumal ei ole sind selliseks loond. Sa ei peaks kandma seda.
Aga ometigi need inimesed on meie keskel olemas ja võibolla sa vaatad seda videona ja tuvastad nagu ära, et jah, see on minuga juhtunud. Siis Jumala sõna ütleb, et on väljapääs olemas. Järgmine, mis juhtub selle maailma alanduse, nagu selle püramiidi süsteemiga, mis tõmbab ja käib meie ümber, on see, et ta kuidagi murrab inimesi sisemselt. On neid, keda lukustab, aga on teine inimvaldkond, keda sisemselt nagu ta murrab sind ja sa kannad kaasas endaga ühte väga selget arusaamist. Ja see arusaamine on väga lihtne, kuidas nad võisid minuga nii käituda. Ja sind üllataks, kui palju inimesi on meie ühiskonnas täna nöelda selle all, sellise alanduse all ja hinges nagu heas mõttes jälle väärastund ja see ei ole Jumala idee ja Jumala mõte, et inimene peaks selline olema. Teine ja võibolla viimane, kui võrrelda maailma seda süsteemi, on see, et selle süsteemi sellise alanduse ajend on tihti võimu iha. Ja kui rahvas on alandlik, siis valitsejad saavad oma eesmärke teostada. Ja sa võid vaadata ajalukku ja leida väga palju näiteid, kuidas see ajalugu nagu peegeldab vastu neid sündmusi ja räägib, et nii see on. Aga nüüd, et saada selle alanduse võtmetele pihta, me peame tulema Jumala sõna juurde ja Jumala juurde. Jumalal on teatud lihtsad printsiibid, mida me vahest alati, kui sa oled näiteks noor kristlane, sa ei loe sõnast selliselt välja, aga nad on olemas ja ma aitan sul natuke nad üles leida. Esimene Jumala juures, Jumala siis süsteemis nimetakse seda nii. Alandus, kas keegi tahab pakkuda? Mis see võiks olla? Mida sina paneks esimeseks? Keegi ta pakkud äkki mööda, piilik. See on vabatahtlik. See on vabatahtlik. Tead, see on kummaline. Kui sa mäletad kaks jutlust tagasi, ma ütlesin, et ja ma ei ise ka pärast mõttes selle üle, et kas ma ikka ütlesin õieti. Ma ütlesin seda, et Jumal ei sunni kedagi alanduse sisse, sest vahest ma mõtlen, et kas ma nüüd ütlesin õieti. Ja ma hakkasin vaatama, tegelikult ma ei leidnud uues testamentis mitte ühtegi lugu, kus Jeesus sundis kedagi alanduma. Ta rääkis erinevad lugusid, tõi inimestele erinevad näited, et ära teeni või see ei ole õige viis, kuidas alanduda Jumalete. Ja sealt kumab see printsiip välja, et Jumal pakub. See on alati vabatahtlik. Jumal ei sunni kedagi. Ma mõtlesin jälle, kui Jeesus, kui teda Getsemani ajas oli, siis ta ju ütles, et kui ma paluks isada, võiks saata mitu leegionit. See oli tõsine inglite armee. Vaid kui ma ütleks sõna, need oleks kõik seal mitte ainult pikali olnud. Nendega oleks veel midagi rohkem juhtunud. Aga ta ei teinud seda. Või kas või Pilaatuse eest. Mina mõtlen ka, et kui mõtle, inimloomus on ju selline, kui meie oleks olnud Pilaatuses ja mul oleks see võim olnud nii nagu Jeesusel, mina oleks küll teistuse, kui ma oleks puhunud selle Pilaatuse peale, see oleks matsti, külili käinud, muudetud mees on. Aga ometigi ta ei teinud seda. Jumal ei käitu ja ta pakub, aga ta toob meie ette, nii nagu selles Danieli loos, kas märka, et seal olid sõna, ta ütles kuningale, Jumal ütles Daniel läbi, kuigi sa seda kõike teadsid, sa ei teinud. Vaat see on see võtmesõna. Järgmine, mis on seotud alandusega, on huvitav see, et see on seotud kummardamisega. Tegelikult, kui me kiidame Jumalat, siis me avame end temale ja tõstame Jumala ise endas kõrgemaks. See on huvitav see, et kateistid, nad väidavad, et nad ei kummarda kedagi, aga ometigi, kui sa vaatad nende reaalset elu, sa märkad seda, et inimene otsib meeleheitlikult kummardamise objekti. Muidugi naljakas on see, et see võib olla ka telefon täna peal ja mingi materiaalne asi ja see nimikiri on nagu lõputu. Aga ta otsib seda, sest ta ei saa vaielda sellega, kes on ta teinud. Ta sees on see tühimik ja ta otsib midagi kummardada või kedagi kummardada. Ja
Ja tegelikult selle kummarduse sees tihti, miks ka võib mõnel on raske Jumala ülistusse minna, on see, et raske on alandada ennast. Ei ole lihtne lahti teha. Aga kui sa mõistad ja asetad selle õigesse konteksti, siis sa saad aru, et see on eesõigus. Tead, see on nagu, kuidas ma ütlen, ühe kalli terapeudi hind on, no kuskil ütleme, siuke, ma arvan, 70 euri, ühe väga hea. Mõtle, see on siin tasuta. Sa lähed Jumala kui terapeudi ette, sa kummardad teda, sa avad talle, alandud ennast tema ees ja koged seda Jumala abi. Täitsa tasuta. Isegi korjanduses ei mainita seda, et nüüd maksa nii palju. Täitsa vaba tahtlik. Mõtle, täitsa üle vindi tegelikult. Aga see on see, kuidas Jumal liigub. Ja kui sa ei ole kogend, siis ma soovitun sügavalt sind selle sisse astuda, sest see on see, mis juhtub sinuga selle kummardamise sees. Sa avad end Jumalale, alandad end tema ees ja lased Jumalal toimetada. Kes veel, kui mitte tema, ei tea, mis sinu sees täpselt toimub. Järgmine on see, see on alandamine, nöelda alanduse võti on see, et ta on seotud Jumala isikuga. Ja sellest võiks jälle oma, et nagu jutluse teha, aga mul on lihtne jälle loodu kummardab oma loojat. See on, tead, midagi asetatakse nii õigesse konteksti ja nii kui ma ühes jutluses kasutan, et sa kalibreerid ennast. Sisemselt sa lähed paika. Kui sa seod selle alanduse Jumala isikuga, sa saad aru, et milline on või kes on Jumal, on õige öelda. Järgmine, mis on Jumala süsteemis, on see, et üks esi see, et ta annab selle vaba valiku, et see on vaba tahtlik, aga ta kutsub. Vaata, see on jälle, me elus saame erinevaid kutsud. Kutsetakse sünnipäevale, juubelile. No kui sa saad presidendile, vähe neid, kes ära ütlevad, et tahtevad mind üldse juhita, mis seal toimub. Aga tegelikult Jumal kutsub, ta kutsub alandama ise meid, inimesi, sest selles alanduse protsessis juhtub meiega midagi. Ja vaat seda aru saamist me vajame inimesega. Tead, kui me saaks aru, mis selles protsessis juhtub, me jookseks Jumal ette. Inimesed jookseks kirikus sisse, et kohtuda Jumalaga ja ei keeraks selle alanduse võtmes mitte lukku, vaid lahti ennast. Sest sa saad aru, et see aitab sind. Võibolla see algus on vahest valuline, sest meil on need haavad ja peas on erinevad mõtted, aga kui sa näed seda lõpsihti, siis sa jooksed selle sisse. Ma mõtlesin näiteks Peetrusele. Peetrusele oli üks paras alanduse kool, kui ta salgas Jeesust, sest ennem ta ütles, Jeesus, ma olen valmis surema su eest. Nüüd mõtle ise, kui sa mehena lähed, sa ütled midagi kindlat ja siis sa sööd oma sõnu. Ja siis sa pead neid sõnu mäluma ja mõtlema, mis nüüd toimus. See oli paras selline alanduse kool talle. Ja järgmine mõõde, mida ma lisaks siia juurde, on see, et Jumal on väärt isikuna, et alanduda tema ette. Ja vaata, seda ei saa õpetada, see peab sulle lihtsalt ühe ilmutusena taevast tulema. Et Jumal on väärt lihtsalt seda. Et see ükskõik, kas Jumal tegi sulle midagi head, said sa mingi nii-öelda tõotuse kätte Jumalalt või ei saanud, et ta on nii väärt seda isikuna. Kui see su sees elab, siis on see on lihtne. Järgmine, mul on paar punkti veel. Esimene Peetruse kiri 5:5, me teame. Jälle loen selle uuesti. Alanduge Jumala võimse käelle, et tema teid ülendaks õigel ajal. Mulle tundub, et inimesed, kes loevad seda, see teine pool nagu läheb ära. Kõik loevad seda, et alanda Jumala. Oh ei, taha jälle. Jälle kirikus see jutt. Aga kui sa saad selle teisele osale pihta, et tema sind ülendaks, ehk teise sõnu, las ma sõnastan selle nii. Kui sina alandad ise ennast Jumala ees, siis Jumal avab sulle uued võimalused. Mina ei tea inimest, kes seda ei tahaks. Uusi võimalusi. Ja mõtle, kui piiratud on sinu ja minu võimalused võrreldes Jumalaga. Kui võrreldes nüüd maailmasüsteemi, siis on üks dimensioon seal veel juures. Alandamine Jumale, siis Jumal painutab meid hinges, aga ei murra.
aga märkan, ma toon selle vahe jälle. Kui maailm alandab sind, siis ta murab, ta teeb sind katki, midagi lõhub sinu sees. Aga kui Jumal teeb seda vahest, siis see painutab sind, pingestab sind. Ja lihtne näide on Jeesuse jüngritest. Jeesus ei teinud oma jüngritest sellised pimedaid käsutäitjad. Mine ja tee ja üldse vastu vaidle. Ei, seal oli ruumi arutlemise küsimustele. Alandamine Jumala ees painutab sind. Mattuse 18.1.4 on öeldud niimoodi. Jüngrid tulid Jeesuse juurde ütle, et kes on kõige suurem taevariigis. Jeesus kutsus ühe lapse, pani nende keskele seisma ütle, et tõesti ma ütlen, kui te ei pöördu ega saa kui lapsed, siis te ei pääse taevariiki. Kes nüüd ise ennast alandab selle lapse taoliseks, see on suurim taevariigis. Ja tead, mis selle point on? Jumala riigis me ei tohiks vähemalt, ma lisan selle sõna juurde. Me ei tohiks kuidagi ja õieti kunagi alandada teist, sest Jeesus ütles, kes nüüd ise ennast. See tähendab, see, mida sina saad teha, on, sa saad ise ennast alandada, mitte teist. Ärme keerasta kirikus kunagi selle maailma võtmesse, sest seda on tehtud. Ja me peaks õppima Jeesuses. Alandamine on see, kui ülem astub alla. Piiblis on teada tuntud lugu Johannese 13:4-17. Ma ei loe seda kõik ette ajakokku ju mõttes, aga ma räägin lihtsalt sulle. Seal on üks lugu, kus äkitselt tuleb üks olukord, kus Jeesus otsustab pesta oma jüngrite jalgu. Ja tead, mis on kõige huvitav asi? Seal on öeldud, et Peetus hakkas vaidlema, et ära nüüd seda küll teed. Et ei, kui sa ei tee, siis sa ei ole puhas. Tema reaktsioon oli kohe vahetu. Ei, no siis pese juba üle keha ka, mitte ainult jalad. Seal on teatud vaimulikud printsiibid ja seal on üks huvitav lause, mida Jeesus ütles. See, mida ma teen sulle, sa nüüd ei tea. Ehk teise sõnu, tal ei olnud seda vaimuliku arusaamist, tal ei olnud seda vaimuliku printsiibi mõistmist. Ja ma tahaks öelda veel see, kes on vanemad kristlased, see ei olnud traditsioon, mida järgida. Jeesus ei andnud seal ühte traditsiooni. Aga minu point on väga lihtne. Ülemastus alla. Aga oled sa mõelnud kunagi, mida mõtles Peetrus? Kui ta iljem sai sellest aru, mida Jeesus talle tegi. Jeesus, Jumala poeg, pesi minu jalgu. Kui see talle päris neli pühi päeval, kui püha vaim avasta mõistuse, kui see talle päriselt kohale jõudus, mis juhtus? Minu ainuke vastus, mis juhtus, mida mina olen saanud, on see, et Peetrus murdus sisemselt täielikult alandudes Jumala ette, aga jäätes ise terveks. Kas sa näed vahet maailma alandusega, kus siin murtakse? Aga see, mida Jeesus tegi, see murdis Peetruse totaalselt. Ja ma mõtlesin korra, ma sain nagu sellele pihta, et see on Jumala üks kummaline huumor ja üks kõige mõjusamaid viise, kuidas meid sisemselt muuta. On see nii? Ma ütlen selle uuesti. See, et Jumal astub ülevalt alla ja teeb midagi sinu ja minu elus, see on üks kõige mõjusamaid viise, kuidas meid sisemselt muuta. Ja ma ei tea, kas sa oled seda kogend või on see sinu usu teekonnal veel ees, aga see on nii. Paar mõtet siia juurde veel. Tänases ühiskonnas ma pean lisama seda, et kui Jumal kutsub oma sõna läbi alandama ise ennast, siis üks on kindel, sa ei alandu pastori ette. Seda on natukene ohtlik öelda, aga ma ütlen seda, sest tead, on piisavalt ka kirikut kontekstis kohti, kus nõutakse seda. Ja minu hoiak on väga lihtne. Usun on, Jumal on piisavalt vägev seisma minu eest ise. Ma ei vaja seda ise kehtestada. Ja pigem, kui ma mõtlen selle Jumala alanduse peale, pigem on see, et alandame ühes koos Jumala ette selges arusaamises, et tema võiks sind ja mind tõsta. Ja tõsi on ka see, et see maailm seda printsiipi ei mõista sellisel viisil.
Ja see on üks osa reaalsusest. Kui sa käitud selle printsiibi järgi maailmas, siis sul öeldakse, et sa oled totakas. Aga meie lähtume Jumala sõnast ja me teame, mida see meie ellu toob. Tuleb koht, kus Jumal ülendab sind. Tuleb koht, kus teised ütlevad, ma ei saa aru, miks sinu elu on nii läinud. Aga võtmed on seal olemas. Need alanduse võtmed on seal olemas. Me teame ka seda kirja kohta teisest ajaraamatust, kus on öeldud, kus Jumal ütleb nii, et kui minu rahvas, kellel on pandud minu nimi, alandab ennast. Jälle, ennast. Ehk teise, me ei survesta kedagi, me ei kohusta kedagi, aga me suuname otsa kui selle projektori ise enda peale ütleme, et mina teen seda. Ja teine asi, mida me saame teha, kutsuda, tule kaasa, sest vaata, mida Jumal saab tegema sinu hinges selle läbi, kui sa võtad Jumala printsiibid alanduses, mitte maailma. Sa muutud särama, sa muutud kauniks. Ja ma lõpetaks sellega. Ma kutsun vaatama sind seda alanduse protsessi selliselt. See on protsess, kus Jumal saadab sind piltlikult ehitusobjektile. Ja seal on kaks varianti alati. See ei ole see, nagu maailmas on. Et kuule, sebi endale tööriistad ka. Aga Jumala puhul on üks huvitav asi. Kui Jumal saadab sind kuhugi ehitusobjektile, on siis on kaks varianti, kas ta annab sulle tööriistad kaasa või tööriistad ootavad sind juba objektil. Vaata, maailm teeb niimoodi, et ütleme, kui maailma konteksti asetada, siis see on niimoodi, et maailm saadaks sind ehitusobjektile, võta aamer kaasa, vahet ei ole, kruvi, nael, löö sisse, peksa sisse. Jumal nii ei tee. Sul ei ole vaja tööriistu ise otsida, need on olemas. Need alanduse võtmed on olemas, et läbi minne selleks me lööks sisemsed särama. Minu küsimus sulle on aastal 2022, kas sa särad? Kui sa ei sära sisemselt, astu sellesse Jumala alanduse protsessi. Astu välja sealt maailmas, see läheb seda maksma, et sa ei tee asju nii nagu maailm. Sa võtad need Jumala printsiibid ja ütled, et Jumal, mina tahan särada, sest ma näen su piiblist, kuidas on juhtunud erinevate inimestega need ja need lood, mida inimlikult ei saa seletada. Ja see on parim teraapia. Ma igatsen, ma tahan seda. Kutsun sind selle sisse. Tõuseme ja palvetame. Hurra ballere, bellere, kete, kebere, kiidere, ballere, ke. Isa taevas, ma tänan sind ette. Selle eest, et sa külvasid ühe elu sõna inimestesse. Nüüd ma palun, et see sõna läheks kasvama nende sees. Ajaks juured alla väga konkreetsed, nii nagu otse üks taim. Ta kukub mullasesse, südame pinnasesse. Teda kastetakse seal. Ja toimuvad muutused. Issa, ma igatsen näha neid muutusi inimeste eludes, kes on maailmasüsteemist pihta saanud, keda on sandistatud hingeliselt, et ta ei oleks tema ise Jumala plaanikohaselt, Jumala mõõdu järgi. Ja ma tänan, et püha vaim otsa, kui kutsub sind, tule välja, selle maailma süsteemist ja astu sellesse Jumala alanduse süsteemi. Ja märka seda, et mõlemad kasutavad ühte ja sama asja sõnamõttes. Aga see mõju ja see tulemus on totaalselt erinev. Maailma alandus surub sind alla, lõhub sind, survestab sind. Jumal, kui kutsub meid alanduse protsessi, ta kõigelt kutsub, ta pakub seda. Ta näitab sulle, mis saab sündima ja küsib, äkki teeks koostööd. Kas sa ei tahaks särada? Ma ei ole loonud sind selliseks. Ja ma tahan öelda, see on sinu võimalus. Ja võibolla sa küsid, et kus ma peaks hakkama? Sa peaks hakkama sellest lihtsast palvest, et Issand Jeesus, ma teen oma südame lahti sulle ees. Ma avan ennast. Isegi kui seal on natukene kartust, et kas sa võtan mind vastu või kas see kõik läheb nii, nagu ma täna olen. Jumal oma sõna läbi ütleb väga selgelt, ma võtan vastu igat üht, kes siirad sa ehtsalt alandab ennast minu ees. Nii nagu ennem loeti Jesaja 61, rõõmusõnum alandlikele. See ongi rõõmusõnum alandlikele. Tajusta kutset, vasta sellele kutsele. Ja mine särama sisemselt Jeesuse nimel, seda ma palun. Ja head säramist
selles aastas 2022. See on sinu aasta. Võta see vastu. Saa see kätte oma ellu Jeesuse nimel. Kiidame teda.